Ka hikina te manawa o te Kīngi ki te poukai 54 o Waahi Pā, engari kei te kāinga te tangata. Nā runga i te taumata ohiti tuatoru kia tau ki te waka o Tainui i whakakorea ngā poukai katoa. E whakaae ana au kia, kia aukatitia i ngā poukai, ā, e whakaae ana au ki ngā kōrero a tō tātou Kīngi, ā, kua kite ahau ko tana hiahia, ā, te tiaki nei tō tātou iwi, kia haumaru, arā hoki anō ko tana whakatauki, amohia ake te ora o te iwi ka puta ki te whai ao, e aroha kau ana au ki tō tātou iwi. I tīmata ngā poukai i te tau 1885. Hei wāhi kawe i ngā mate o te wā, he whāngai hoki i te pani, i te pouaru me te rawakore. My fondest memories of the poukai is um, when it first, um, going back to when Koroki died and Wahi was in there straight away. Our uncles, our aunties, they knew what they wanted. So they went in there straight away and said, We want his day for the poukai. Heoi anō, nā ngā āhuatanga o te wā, koinei te poukai ipurangi tuarua o Waahi Pā. E te iwi Māori, nau mai, piki mai ki te poukai o Waahi. Kua kite mātou i ngā āhuatanga whakarerekē i a tātou i ngā tikanga o te ao Māori. Ko tētahi o ēnā, ko ngā hui Māori, pēnei nā i te poukai. Nō tērā tau mātou tukuna i tō mātou poukai ki runga ki te ipurangi, hei kite mā te tini, hei whewhera mā te mano. Nō reira, hake i tēnei mea, i te mea hou ki a mātou. Engari, he mea e tino titiro ai mātou ko te āpōpōtanga o te kaupapa nei, me aha tātou e ū tonu ai tātou ki ō tātou tikanga, engari i tētehi ao hangarau, i tētehi ao kikokiko, kāore e tino tirohia atu ana e ētehi atu. Nō reira, kei konei mātou o Te Pā o Waahi e whakatairanga ana i tēnei kaupapa. Ahakoa i te kāinga ngā whānau, i whangaia tonutia rātou. Koti a mātou te tuku, te kaha i te tuku i ngā, i ngā kai, i ngā rauemi, ki tēnā whānau, ki tēnā whānau, ki tēnā whānau. Ka mutu, i runga i te rā o tō mātou poukai ka tuku atu i te 300 hāngi ki tēnā whare, ki tēnā whare, kia pai ai tō rātou noho tahi, kai tahi, ā, me te tīkina, me te whoatu i ō rātou whakaaro ki a mātou e noho, ā, e noho nei i runga i tō mātou marae tupuna, ā, e kōkiri tonu nei i tēnei kaupapa. Kua whakakorea te toenga o ngā poukai tae ake ki te tau e tū mai nei. Hana Rāwhiti Maipi, Moaukaha.